Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O padamaay i titaanan ko Tapang, 主是我们的帮助。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I sakacecay a Korinto, saka 1 a cefang, saka 8 a tosir, sowal sa: O papatanekteken no Tapang ko piti'er namo tahira i paherekan. Ta ano ira to a tayni ko Tapang ita ci Yis Kristo i, caay ka pastek kamo i raraw saan. 主必定始终帮助你们，使你们在我们的主耶稣基督降临的日子无可指责。哥林多前书1章8节。Salikakaaw, talacowa matahidang no Tapang kita a malamisaKristoay. Nikawrira, caay ka so'elin o masongila'ay a awaay ko raraw a tamdaw kita. Orasaka, sarocoden ita ko faloco' a miti'er to Kawas. Ta damaen ningra kita to saka caaw ka liyas kita to lalan no Kawas. 虽然主呼召我们成为基督徒，但我们并不是完全没有过犯的。所以，我们忠心信靠主，主就帮助我们，让我们不至于离开他的道路。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, dengan kiso ko piti'eran no 'orip niyam to saka caaw ka tefad i to'eman ko 'orip no niyam. Patanekteken kami, ta madeng ko 'icel niyam a pakaliyas to raraw. 主啊，唯有你是我们的依靠，使我们的生命不至于陷入黑暗中。 求你坚固我们，使我们有足够的力量远离罪恶。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。